kasus narkotika Irjen Pol Teddy Minahasa hari ini mangkir dari persidangan di Pengadilan Jakarta Barat. Teddy hari ini seharusnya menjadi saksi mahkota untuk terdakwa lain yaitu AKBP Dodi Prawiranegara dan Linda Pugiastuti. Menurut jaksa penuntut umum, Teddy mangkir karena alasan sakit. Pihak jaksa penuntut umum juga telah meminta agar Teddy diperiksa oleh dokter. Sementara kuasa hukum terdakwa Adriel Purba mengaku keberatan dengan alasan sakit saksi mahkota Teddy Minahasa. Adriel meminta jaksa untuk menunjukkan surat keterangan sakit dari pihak kepolisian ataupun dari pihak Kejaksaan Agung yang membuktikan Teddy benar-benar sakit. Majelis Hakim John Sarman Saragi pun menyatakan menunda agenda pemeriksaan saksi Teddy dan akan dimulai kembali pada Rabu 1 Maret 2023 pukul 9 pagi. Bahwa jelas tadi di dalam persidangan kita lihat surat ya dari kedokteran Kejagung ya, kedokteran Kejaksaan Agung. Di situ tertulis bahwa pasien sehat walafiat. Di situ sehat. Tapi katanya karena batuk-batuk kecil, batuk-batuk sedikit, jadi tidak bisa hadir. Hanya karena batuk, tidak hadir. Anda demam apa?